Io nun 'o ssaccio si c'ate fatto caso, ma ce sta na cosa ca nun riesco a capì, è il comportamento degli esseri umani. Nuje esseri imperfetti ce appiccicammo cu chi è vivo e regalammo ciure a chille ca so' muorte. Facimmo passà juorne e semmane e anne sane sane ca nun rivulgimmo 'a parola a un essere umano. Ma quando è muorto annanze 'a gente dicimmo sempe ca è stato grande. Tenimmo 'a mamma e nun 'a jammo a truvà, tenimmo a papà e nun 'o jammo a vedè. Po' quando morono passammo 'e ghiurnate 'ncopp' 'a tomba a chiagnere e a pregà. Simmo cattive cu na persona viva e facimmo 'e brave doppo ca è muorto. Nun c'è che fà, avimmo tuorto. Pe comme ce cumpurtammo aggio capito na cosa, che noi esseri umani dammo cchiù importanza 'a muorte piuttosto ca 'a vita. Ma ve pare normale? A me pare che no. Si ce pensate, 'a oggi cagnate, jate a truvà nu poco a mammà, facite n'abbraccio forte a papà, pecché 'a vita è bella, quando se more hai voglia 'e purtà lumine e sciure. Si chillo ca è muorto nun l'hê vuluto bene quando era vivo, che ce vaje a fà a stu cimitero?